Wakil Wali Kota Banjarmasin mengunjungi korban kebakaran di Jalan Pekapuran A, Gang Abadi, RT 15, Banjarmasin Timur, jelang kamarian Selasa 25 Februari 2020. Wakil Wali Kota menyerahkan bantuan berupa bahan bangunan wan sembako untuk keperluan sehari-hari. Sekedar diketahui, musibah kebakaran ini menghanguskan tujuh buah rumah nang dihuni 10 kepala keluarga wan 27 jiwa. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah mengunjungi korban kebakaran di Jalan Pekapuran A, Gang Abadi, RT 15, Banjarmasin Timur, jelang kamarian Selasa 25 Februari 2020. Hermansyah menyerahkan bantuan berupa bahan bangunan wan sembako untuk keperluan sehari-hari. Hendak gua di bawah. Nah, pian pulang. Semangat, semangat. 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 Diberikan kesehatan. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah ditakoni Prima TV berharap bantuan yang diserahkan pada 15 kepala keluarga korban nang tertimpa musibah kebakaran ini bisa bermanfaat wan dipergunakan dengan baik. Bagi kekanakan nang kada kawa turun sekolah lantaran peralatan sekolah wan belajarnya terbakar, maka Dinas Pendidikan, ujar Hermansyah, bisa memberikan bantuan berupa peralatan sekolah wan pakaian sekolah bagi korban. Hermansyah menghimbau warga Banjarmasin bisa ikut membantu wan menyisihkan sedikit hartanya bagi warga nang tertimpa musibah kebakaran ini. Nah, kemudian bantuan yang ada ini kan sifatnya yang sangat urgen, yang sangat penting, yang artinya yang pertama lah istilahnya yang harus kita tanggulangi dulu. Nah, kayak gas untuk memasak, nah, kemudian apa namanya, kompornya, kemudian tadi ada beras segala macam. Nah, ini supaya masyarakat yang tertimpa musibah itu kada memikirkan lagi kayapa aku handak bemasak, nang kayapa barasnya, nang kayapa minyaknya, iwaknya, segala macam. Nah, inilah kewajiban pemerintah untuk meringankan beban masyarakat yang tertimpa musibah yang ada 15 KK ini. Nah, kita menghimbau dan mengharapkan juga kepada seluruh para dermawan tadi maupun yang perusahaan-perusahaan lain untuk membantu kepada masyarakat yang tertimpa musibah kebakaran ini. Sekedar diketahui, musibah kebakaran yang menghanguskan tujuh buah rumah nang dihuni 10 kepala keluarga wan 27 jiwa ini terjadi pada baisukan Senin 24 Februari 2020.